Solo competition, the first Gospel Olympic solo competition chu tua hi hung che pan na tai. Hijeh chun serial number of 1 a kipat towards jan gei hin participant body hi mi 12 hin. House na mi thum thum. Tun serial number 1. Aman stage la lut din kan kou tan ahi. Hello, hello. Hello. Kei min chu ahile Ngahboi. Mark House ahi. Lamtina khop ding ahi phat khat le. Tuitu dangchah a thum tamtah um ding ahi. Chun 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 na lal hu asan te. Thum tamtah um. Mipi ho nasot nau vai mo. La ju dingin khut ga beng ute khatvei. Ka min chu ahile Lazarin ahin, keima house chu ahile Matthew House kahi e. Tunia kahin sah ding chu ahile Pathen sumkon agin. Pathen sumkon agin na lei hi aum lou teng chule, tonsot hinna khovah ani so teng le, akhup teng alung Chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna nga. Chu amin kikouna sunga ka um ding. Chuni jingkah vahoi a Christa mithi athosoh a, athokit loupi asan ni diu chule. Alhenchom te kikhop ni le a in u van chung gam a, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Pathen natong ing kati, nisoh apat nilhum geiyin, ami ngailut kidang chu seichoi lenge. Chule inatoh ijuai hun ni tengle, chu amin kikouna sunga ka um ding. Hey, khut beng u te mipi. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Ka kipah e. Thim isa na vai mo mipi te. Aban ban ang tamtah nei nalai ve. Ka jina setlei jahi, eipui ding nang ka ngai jinge. Ka jina setlei jahi, nitin ni nang ka ngai jinge. Nang jinga ka lungkinem, nang jinga ka lhakinga, nang jinga ka lhakisu, nang jinga ka lhakihe, nang louvin setlei jahi, ka hinkho ka mang ngam poi. As, ha pho. Okay, serial number 2 hung e. Pi Ngahneilhim, mipi khut beng piu te. Abana asa ding ho, serial number 4, Five, six track sound ready, mi jousen ana kikoi uvo. Phat sumang le hel in. Serial number 4 koi ham? Injo serial na kilah nauva chu. Nu Nemcha Jonah. Hey, Pi Nemcha he. Nasa dih lou a le in langa ka kile ding te. Ka min chu Nemcha ahin, John Haosaw kahiuvin, ka color u chu red ahi. Ken laiya kilha ho a khu kasah thei lou ahi. Hia chu guitar a kahin sah ding ahi. Verse khat le chorus khat na. Verse khat le chorus khat bou. Atum in dong. Jan hai pan chu na. Tung ta. Beihen ka tahsan mo, ka koma Jesu. Hoinante Pathen in ama chate chu kei ahenga tao leng thonmon ngai nante. Ka koma na um le ka olmo na bei. Ka lam u a thim vang aman eipui nai. Ken athu ka ngai ding aman eipui chu. Kong kehen mi jouse lhamang jeng jongle, ama thusei vang chu khangtou jing tei ding. Kipah e. Ama vang chu ama kah thei hi athim vale. Tun serial number 5. Koi ham serial number 5 in jo kilah doh dungjui a chu? Gollhang Ngaipu Jonah. Oh, Mister Ngaipu. Mipite jouse nabonchauvin nilhah pha. Kei min chu le Ngaipu ahin, ka house min chu le John House, color chu le red ahin. Tun lha kahin sah ding chu le gospel song ahin. Alamin chu le Ngailutna Cross ahin. Asa Lenchung Haokip. Music, please. Ngailutna cross ka dinga themchanna, thil dang sangin ngailut pen e. Leiset miten musit jing jongle, ken ka dei pen e, ama nitin in ka hinkho pui jing ding. Genthei hahsatna ho tam jing jongle, ken tu jing ding ngailutna cross. Ka hin lai jin ken sei le ponge. kape, tonsot a ngailutna cross. Kakipah e. Kipah e, Gollhang Ngaipu. Tun serial number 6. Pu Khailenmang, mi jousen khut beng piu te. Hello, hello. Microphone check. Hello, hello. Mouse ni kalah tei diu hi, kavet ve nai le hin. Mouse kei hi nge na, seilou a he ne su kei diu hin. Green color ne nom diu hin. Themkhat vang green jao e. Green kanei hing lou jeh a kan kia lou e. Tha po, tha po. Na khut na nei kai le kei kicha lou ding, nei lhonpi le kei olmo lou ding. Leng ho jouse leng Pakai chungnung pen, achoi dia lom nang bou nahi jeh uva. Danglampi din khovah, kalung le kabon, jabolna le lal loupina a kisem Pathen. Oh, kipah e Pu Khailenmang. Tun serial number 7. Serial number 7, Gollhang Sangte. Luke House. Kamin chu hile Sangte in, ka house min chu hile Luke House in, ka color chu hile black ahi. Tuni la kahung sah ding chu hile Pathen loupina dinga Jesu nei hinna nom te hung sang e. Track beiya kahung sah ding, track ho bei. Jesu nei hinna nom kipana thuguh chu ka lhagao monna eipe. Jesu nei bou kipana, Jesu nei hin chihna bou pi. Khut beng ute mipin. Haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Akipa e. Oh, Luke House, Gollhang Sangte. Tun serial number 8, kahin kou e. Serial number 8, Pi Lhainem Baite. John House. Kamin chu ahile Lhainem Baite ahin, ka house min John. Kahin sah ding chu ahile, Hoineilam in asah Kotkhah Bul ahung gei tai. number 9 kahin kou e. Serial number 9, Pi Nenglam. Matthew House. Kei kahile, kamin ahile, Lalam ahin, kaphung min ahile, Haokip Kilong ahi. Keima house min chu Matthew ahin. Matthew ahin, ka color chu ahile blue ahi. Man. Kana sah ding ahile, Ngainu Haokip la. Mipite chu thei khur ga bia pi kit vo khat vai. Kipa ume, Pi Lala. Tun serial number 10 kahin kou e. Serial number 10, Pi Lhingneithem Zou. Luke House. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, vaigei lheh chu jing jong leng ti la kan sahdoh ding ahi. Kipa ume, Pi Lhingneithem Zou. Tun serial number 11 kahin kou e. 11. Pi Ngasi, serial number 11. From Luke House. Kamin chu hile, ihe soh kei tauvin. Ka house chu hile, Luke House ahi e. Ka color u black. Tulai Christian chondan u hi lunggil tah a na ngaito kha em? Jesu nungjui ding hina, i va u mi ho anga kilang ngam. Kiseise kimithi, kidem to pe nau hitin, kingailutna nei kan khom u hen. Kinailua khat le khat, kingaisang to hi, Jesu Christian chondan ahi. Kipa. Kipa me Pi Ngasi, Luke House. Tun serial number 12. Serial number 12 hi koi hinte nati uvai? Koi hinte nati uvai? Mister Pu Thongmang. Matthew House. Hello, hello. Hello, hello. Leile a thilsem ho ka ngaito a, vana thilsem um dan ka ngaito le, na thilsem thil ho aloupi in, na khut them thilsoh ho ahoi ngei je. Leile a thilsem ho ka ngaito a, ka ngaito a. Jingpi phalva a chu le va ham te, na thilsem thil a lou na ho lam te, na tonsot in na tia nei hung pui te, na lhasa ding na lou na ho lam te. Leile a thilsem ho ka ngaito a, ka ngaito a. Kipa me Pu Thongmang. Tuni lha chu jat jat um jenge, anom bou ve na. Nom nasa navai. Atile tua solo a hung jao jouse a dinga chun mipin khatvei nasatah in khut ga beh piu te.